coj nej mus saib Xyooj Vaj nyob Noom Taaj tus me nyuam nyuj no na. Yog tus me nyuam nyuj no yog ib tug nyuj yog nyuam qhuav yuav los xwb. Tus nyuj no zoo nraug. Yog tus nyuj no muaj li pes tsawg hli no, pes tsawg xyoo no? 3 xyoos no xwb los yog? 3 xyoos no xwb kuj twb ntev li no lawm na. Tsuas yog ib tau ntawd lawm. Zoo nkauj kawg tab sis mas xiam qhov tus nyuj qis zog xwb. Tus nyuj no zoo nkauj kawg na, duav ntev kawg na. Loj kawg kawg nyuj ces nws kuj tsis yog hom loj loj thiab tab sis mas nws kuj yog hom nrab lawm thiab na tus nyuj no na. Zoo nkauj kawg. Kub zoo tas zog na tus nyuj no. Tus nyuj no koj yuav qhov twg los yog? Moos Pas, sab tom kev mus Npab Nas los? Tus nyuj no kub ntev kawg zoo nraug kawg na tus nyuj no. Me nyuam nyuj mos mos xwb. Yog tias thaum twg nto nyuj no zoo heev na. Rau los zoo kawg li na rau na. Rau cuag rau tshis xwb na. Ko tw los kuj ntev kawg thiab. Tus nyuj no yog thaum twg nto nyuj los lawm yeej ntxim yuav sib nraus heev na tus nyuj no na. Qhov muag dawb paug xwb. Pob tw zoo li no na, pob tw na. Koj tus nyuj no yog hais tias muaj tus muab hoom li no koj puas tso tawm thiab los tsis tso? Tsis, yog lawv nyiam lawm ces kawg tso xwb. Yeej kawg muab tso tawm xwb yom. Tiam sis mas tso kom haum yus siab ces tso, yog tsis haum siab ces. Koj tus npawb xov tooj yog li cas? Npawb xov tooj kuv tsis nco qab thiab, niag npawb hu puas, npawb hu puas. Face ne, Facebook yog li cas? Yeej sau kuv lub npe. Xyooj Vaj no. Na yog tias leej twg nyiam tus me nyuam nyuj daj no ces yog xav nrog tus tswv tham los nrog tham hauv Facebook los tau na. Nej mus ntaus hais tias Xyooj Vaj no xwb ces yeej tawm los lawm. Tej zaum yawg yeej muab tso tso rau hauv yawg li lawm thiab. Nyob hauv yawg tshooj YouTube los tej zaum yeej muaj lawm thiab na. Xav nrog yawg tham li cas los kuj nrog yawg tham tau hauv Facebook hauv Messenger tej ntawd na. Coj nej los saib tus nyuj no li no xwb.